vítima eviksaun uma-kain hitu husu governu fasilita transporte hodi tula sira ba munisípiu. Iha kinta semana kotuk, governu liuhusi ekipa konjunta akompaña husi PNTL no Polísia Militár hasai família uma-kain hitu iha aldeia Mures Foun C, suku Comoro, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili. Governu deside sobu urjente tanba komunidade sira harii uma iha mota laran. Maske nune'e, to'o agora vítima eviksaun sira-ne'e seidauk fila ba ida-idak nia munisípiu, tanba governu seidauk fasilita transporte ba sira. Tanba ne'e vítima sira husu ba governu atu fasilita transporte públiku hodi tula sira ba ida-idak nia munisípiu. Ne'e, ami animál ka, ou saida, ami atu bá loos ida ne'ebé maka bá suporta ami bá foho. Agora ha'u ne'e ho labarik nurak tan. Kala ami toba iha ne'ebé. Agora ida-ne'e mós lona mós la iha. Lideransa mós ida nunka la mai haree ami dehan katak be, oh, ema sira daudaun be iha mota laran ne'e be sobu tiha ona. Agora sira-ne'e atu halo oinsá, toba iha ne'ebé, fatin iha ne'ebé. Depois agora situasaun udan. Depois agora situasaun udan. Entaun agora, ema boot sira-ne'e dudu bá mai, dudu mai, entaun ami bá ne'ebé. Ami husi be nasaun seluk ka, ou nu'udar timoroan. Tenke vota ida-ne'ebá para ami bele haree povu ne'e tenke sa'e ba aas. Mós kuandu tinan lima mai fali, hatún fali ami-nia be povu sira-ne'e tun fali ba rai. Mai sobu hanesan animál sira-ne'e loloos. Mós ami ne'e ema mak governu ukun ami durante tinan lima. Mós maibé governu nunka haree ba ami-nia sasán sira, ami soe de'it hanesan ne'e. Ami soe tiha maka kalan maka hanesan ami la hein iha ne'e, entaun ami-nia sasán sira-ne'e na'ok-teen maka iha fatin iha lalais ami hela tiha. Mak fatin lae ami atu hela ba lalais ba. Korte mai para tenke tula ami-nia sasán, tenke ba ami-nia be munisípiu Ermera. Ami hakarak ne'e mak ne'e, ami preokupasaun liu ba be. Ami hakarak ne'e tenke ami-nia be orsamentu ne'e sai lalais para ami bele hala'o ami-nia, atu halo uma ida di'ak ka aat mós, ami tenke halo de'it. Ami-nia preokupasaun maka ne'e. Ema dehan naran ne'e. Horisehik, ami bá iha Obras Públikas, ami mós ezije katak ami tenke sira asina. Ais dokumentu sira-ne'e ami hatama tiha kleur ona, la iha asina. I depois ami bá iha ne'ebá atu husu transporte. Sira hatete katak iha Obras Públikas transporte la iha. Entaun, ami buka meius oinsá para ami to'o iha SEATOU. Ami to'o iha SEATOU, mas hanesan ami hasoru DG iha ne'ebá, ami hato'o ami-nia preokupasaun sira ne'ebá. Maibé sira hatete katak transporte la iha. Entaun, ami atu hetan solusaun husi ne'ebé? Ida-ne'e mak ami fila mai hein nafatin iha ami-nia fatin, ami-nia sasán sira ami hein nafatin, tanba ami la'ós ema, la'ós animál ka, ami ne'e sidadaun timoroan ida. Ne'ebé mak rai ne'e nia povu duni. Agora, soe hela sasán sira-ne'e ami bá husu ajuda mós la iha. Bainhira notísia ne'e fó sai, GMN tenta atu halo konfirmasaun ho Ministru Obras Públikas, maibé la iha fatin tanba viajen ba rai-li'ur. Abraão Amaral, GMN.